استيعاب وتجسيد المجتمع الجديد، حيث تضع العلاقات المنحلة الفرد في وضع صعب أمام الرأسمالية المتوحشة، ويصبح الفرد محكوما بالعجز بين القديم والجديد. ويظهر قانون حقوق الإنسان تطورا كنتاج لهذا الفراغ، ولا يمكن التحدث عن حصول الفرد على ضمانات كافية من قبل الحقوق القومية أو ما فوق القومية. يتضح يوما بعد يوم أن حقوق الطفل مسألة هامة إلى درجة لا يمكن تركها للأم والأب والدولة. ونظرا لصعوبة نشأة الطفل مقارنة مع باقي صغار الحيوانات، فإن ذلك يجعل المواقف الخاصة والمستندة إلى العلم أمرا ضروريا. Nava xeterî û astengiyan. Malbate ava nake. Ava dike jî nadomîne. Ji bin barê pirsgirêkên perwerde û tenduristiya zarokan ku çêdibin dernakeve. Eslê wê ev hemû pirsgirêk ji ber ku şêweyên civakê kevn li hemberî kapîtalîzmê ji hev dikevin û civaka nû nayê xunifandin derdikeve nayê xunifandin derdikeve holê. Têkiliyên ku ji hev dikevin takekes li hember kapîtalîzma hov têxe nava rewşeke zor. اليوم عم نعقد اجتماعنا الثاني للجنة الصحة، والاجتماع الأول السنوي لمجلس الصحة بمؤتمر ستار، اللي هو مؤلف من هيئة الصحة، لجنة الصحة، وقف المرأة، قرية المرأة، وهلال الأحمر. طبعا اليوم من ضمن برنامجنا كمان كان افتتحنا البرنامج طبعا بوقفة دقيقة صمت لأرواح الشهداء. كمان كان عندنا قراءة توجيهات القائد عبد الله أوجلان بالعربي والكردي. كمان بالاضافه لعرض سينيفيزيون لاعمال لجنه الصحه، بالاضافه لاعمال مجلس صحه مؤتمر ستار. كمان عندنا قراءه التقارير بالعربي والكردي، بالاضافه لنقاش رح ناخذ اراء الرفيقات. عملنا لوجو، كذا design، كذا لون، رح ناخذ اراء الرفيقات لنوحد اللوجو بلجان الصحه على مستوى شمال شرق سوريا. كمان بالاضافه لاقتراحات وبرنامج عندنا، وبالاخير رح نختتم بالانتخابات اللي هو رح يصير في تغييرات شوي، اضافه عضوات، يعني هن من ضمن اللجنه طبعا، بس في عنا عضويه رح تصير ان شاء الله على شمال شرق سوريا كمان، لانه نحن من اهدافنا الاساسيه كلجنه الصحه هي احياء الطب الطبيعي، ارجاع الطب الطبيعي. مثل ما عم نشوف هلا صاير الطب الطبيعي، عفوا، صاير الطب تجاري. فهذا الشيء نحن من اول اهدافنا، هذا هو الهدف الاساسي، ونشر الوعي الصحي بالاضافه طبعا. طبعا عندنا هو هدفنا او الهدف، المنطقه اللي حطيناها ببالنا هي كهدف هي كانت منطقه ناحيه القحطانيه. اشتغلنا على كل بلداتها، اخذنا احصائيات الامراض، بالاضافه لذوي حالات ذوي احتياجات خاصه. طبعا عندنا كثير عده مواضيع اعطيناها خلال هاي السنتين، بالاضافه عندنا مشاريع مستقبليه واقتراحات مستقبليه رح يتم كمان طرحها بالاجتماع. Zaten me jî got em tevla ve civîna bûn ji bona em tiştê derxin ji bona civaka xwezayî. Te dît yani insan bibe fitilê civaka xwezayî tiştekî baş e. Me jî me xwest em vê rewşê de em tişta tabiî peyda bikin, tişta tabiî di nav millet da pir bikin. Haqas yani girîna wî heye. Em dixwazin di hundir vê tiştî de em vê tiştî ava bikin. Di yalê rêxistinê de jî yani diyala em insana perwerde bikin, em civakê perwerde bikin, em bêlin civak bi hemû tiştê xwezayî ve were girêdan. Ama te dît çi qas tiştê mewadê kîmawî heye, yani hewa dibe dikeve bin xizmeta tişta girîngiya wê heye. Em jî dixwazin tişta tiba xwezayî di hundir mirovayetiyê de hin hin ava bikin, hin hin baştir bikin. Ser wê esasî em her û tevla vê civîna bûn, me got ji bona em jî tiştên xweş derxin, tiştên bigihînin encamek mezin, bigihînin encamek hemû insan, hemû mirovatî bi tişta tiba xwezayî ve were girêdan. Di hundir dermanê wê de, di hundir mesajê wê de, di hundir her tişteke rewşa wê de, di sêrê de em insana fêr bikin, em insana perwerde bikin, em bêrin insan bi çandê xwe ve were girêdan. Te dît yani hew gotina Rêber Apo tim digot yani gerek insan biftile civaka xwezayî. Bergu em ji civaka xwezayî yani fêr bûn. Em jî dixwazin hemû insan dîsa biftile wê tiştî, tişta kevin te dît insana pê re dibû. Em dixwazin wê tiştî te dît demek hew tişta hinde bûbû. Em dixwazin carek din wî tiştî peyda bikin, wî tiştî di nav gel de ava bikin. Û inşallah em ê di vê civîna de bigihînin encamên baş û serkeftinê ji hemû hevala re dixwazin.